Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 1, a neu 16, 18 pan 21, 24 ciang. Jacob tapa Joseph hi a, Maria pasal hi-in, Maria sung panin Messiah kici Jesu hong suak hi. Tu-in Messiah Jesu suahzia in hih bang ahi hi. A nu Maria pen Joseph adingin zuthawl a kipiasa hi a, ahi zongin amau geel a kiten ma-un Kha Siangtho in amah a gaisakna thu Maria in a thei hi. A lawmpa Joseph midiktat khat ahih manin a lawmnu maizumsak nuam lo a, maksim ding a sawm hi. Ahi zongin tua banga a ngaihsut laitakin Topa vantungmi khat a mang sungah hong kilang a, David tapa Joseph aw, Maria na tenpih ding lunghimawh kei in. Bang hang hiam cihleh ama naupai pen Kha Siangtho gaisak ahi hi. Amah in tapa khat nei ding a, a min Jesu na phuak ding hi. Bang hang hiam cihleh amah in a mite a mawhna uh panin a honkhia ding hi, a ci hi. Joseph a khanlawh ciangin Topa vantungmi sawl bangin a zi dingin amah a la hi. Ahi hangin a tapa a suah matengin lumkhawm lo uh a, a suah ciangin a min Jesu a phuak hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.